L'Icat et tes filotes, qu'il soit ta volonté, éternel notre Dieu et Dieu de nos pères. Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, abondant en bonté et en vérité. Que tu éveilles ta miséricorde et ta grande bienveillance sur nous, et que tu nous mérites, par ta grande compassion, de croire en les vrais justes de notre génération. Ce que tu as choisi pour faire revivre ton peuple Israël par leur intermédiaire, car de provient la source de vie pour nous et pour tout Israël. Aide-nous donc, éternel, à recevoir de un esprit de vie pour combler tous nos manques, et que tu endes toujours la voix de nos soupirs, et que nous ayons la force à travers ces soupirs de faire descendre un souffle de vie, un esprit bon provenant des vrais justes pour compléter toutes les carences que nous avons dans le corps, dans l'âme, dans les finances, dans le matériel et le spirituel. Que tout soit rempli et complété pour le bien, car auprès de toi se trouve la source de la vie, et tu diffuses un souffle de vie à toute créature, à toute chose dans ce monde, par l'intermédiaire de tes justes véritables, qui sont attachés en permanence à ta sainte Torah, laquelle est notre vie et la longueur de nos jours. Et donc compassion de ton peuple Israël, révèle-nous tes justes véritables, et donne-nous le mérite de faire descendre d'eux un souffle de vie, jusqu'à ce par nos simples soupirs sur ce qui nous manque, le manque soit immédiatement comblé. Et accomplis tous les désirs de notre cœur pour le bien et toutes les fautes, les péchés, les transgressions que nous avons commis devant toi, et qui ont causé l'éloignement du souffle vie, et qui ont engendré tous les manques que nous vivons. Pardonne-les, absous-les dans ta grande compassion, par l'intermédiaire des justes véritables de la génération, en qui réside l'Esprit de Dieu et grâce auquel tu te réconcilies et t'adoucis envers Israël avec compassion. Par leur mérite, tu pardonnes et expies nos fautes à chaque génération, comme il est écrit: un homme sage expira, anéantise, brise et soumet tous nos ennemis, et tous ceux qui se dressent contre nous pour nous faire du mal. Annule promptement leurs conseils, fait échouer leurs plans. Éternel Dieu, éternel. Éternel notre Dieu, tu connais notre bassesse et notre faiblesse en cette période. Comment nous sommes tombés encore et encore, car les forces sont parties, il ne reste ni enfermé ni échappé. Notre force s'est épuisée, et chaque jour ceux qui s'élèvent contre nous se renforcent davantage contre chacun de nous, pour nous éloigner de ton service véritable. À Dieu ne plaise, et pour nous chasser de la vraie vie, à Dieu ne plaise. Et nos propres souffrances, pressions et peines ne suffisent pas. Voilà que les désirs du corps et ses mauvais traits se renforcent sur nous, chaque jour et chaque instant, jusqu'à ce que la force du porteur s'effondre. Par nos fautes, nous n'avons pas pris la peine d'expulser l'invité indésirable en nous, jusqu'à ce qu'il devienne que Dieu nous en préserve, comme s'il était le maître de mes os. Notre force a fléchi, nos mains se sont affaiblies considérablement. Et non seulement cela, mais de nombreux ennemis